Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, Sisay sa Indo, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Syudad kang Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. pagbilog ng bulan, Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga
mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 3 na kita ngunyan kang bulan na Pebrero, taon 2026. Sabayan po nindoan sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. February 3. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre po, duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado. Saro pantugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kay ibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa tuyang kagurangnan ta siya masana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Sa samuya, igwang ng Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutan na tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Kunyang pungal daw kita nin Martes. Atres na kita kang Pebrero taong 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Antuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit, and bawal man tabi ang may stress, sa mga panahon po tabing, arog, gaini. TV. Martes na tulos tabi mamalo. Ang problema ko digding nahiling ko digding kalendaryo Enero. Ay ni nali ni Baby Love so Pebrero.
Dali so bulan kang Pebrero bagadigdi, oh. Kaya permi ako nasa sala na paggiling ko kang kalendaryo, Enero manggiraray. Kailing mo na si Baby Love. Abo niya kang bulan na Pebrero. Abo ni Baby Love kang Pebrero. Ay, kumusta tabi ang panahon dyan sa Indo? May pigbabantayan tabi ang pag-asa na raot nin panahon dyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Posible na tabi baging tropical depression. Ha? Tataw dyan, aramon tayan. So mga matrabaho tabi, mga maklase. Pasiring na kamo sa eskwelahan. Iringat po ha. Magdarasan na tabi, permiki panangga sa oran. Permi magdara jacket. Malipot tabi ngunyan mamalo. Ano? Paano na daw ngayon iso ngaya warang jowa? Apa para problema kamo kung wara kamong jowa? Ay nakamo kayo. Problema lamang iya. Tios-tiosan na nindusan ng lipot na yan ta. Mga pagmarso kayan. Manormal na. Kana sanayan nyo niya na Pebrero. Si Baby Love nga na inali na so bulan kang Pebrero baga sa dyaryo. Ay sa dyaryo. Sa kalendaryo. Nali niya. Kaya na nga kang bulan na Pebrero nga. Abo niya kaan. Anon mga riparo tatabi ko niya na Martes. Di pag Martes kadaklan igwaki mga regular session ang sa tuyang mga honorable. Iyo kasud ma so session kan sanggunian panlalawigan ng albay. Ngunyan pag Martes dyan sa SB Bakakay, dyan sa Malilipot, sanggunian panlunsod ng tabako, may session man ngunya na aga. Dyan sa sanggunian bayan kang Malinaw, Iguaman. Pag Lunes, Tiwi. Tiwi ang Lunes ano? Ay, Tiwi, Lunes ang Tiwi. Kadaklan Martes. Kaya atyan, primero iyan na bulan kang Pebrero. Mahiling ta naman sa mga honorable ta dyan, nakabarongon, nakapilipinyana. Ayo. Tapos dakol ang mga masulisit. Dakol naman masulisit. Mga dyan sa mga sanggunian na bayan ano. Di may mga sesyon pag Martes. Siyempre kada Martes man poon pa kang Enero mga tugang, sige sanaan lang kaw kan mga produktong petrolyo. Sa rumbesi sana nag-rollback kang Enero, pig-rollback 20 sentimos. Ngunyan, puga-puga halos rusimana, sige ang lang kaw kan mga produktong petrolyo. Ngunyan na aldaw na Martes, iguana naman. Nag-rollback 20 sentimos. Pag tuminas, 11 piso. Paratas. Ano nga yung paratas? No. May man ngiraray nga daog. May man nga daog ngiraray kita ta marulbak ki 20 sentimos malangkaw ki sobra piso. Kada simana pa yan. Inay ko po. No. Nakapaligaspi na tabi ka mo. Naka-experience naman ka mong matraffic dyan sa may parting Bigaa. So mga taga First District, mabiyahe ka mo paligaspi. Kung dyan ka mo mag-agi sa Barangay Bigaa, Legazpi City, so may mga pig reblocking dyan. Talagang matatraffic ka mo dyan in mga sarong oras labi man sana. Kaya kung may lakawon ka mo sa Legazpi, dapat may abang na ka mo 2 oras bago kan sa indong lakaw. Dapat 2 oras. Sigurado ang 2 oras nan ubos dyan sa traffic. Pero ang sabi, surod concreting dyan sa Bigaa, sabi databi, asahan databi na madaling matapos yan.
At ang sabi, 24/7 dayan tatrabahon. Sige, lingon ta daw. Dadagdagan da kit trabador, sabi kan DPWH, 24/7 magtatrabaho. Kung dahil pa ka mo bisitahon kan sa indong big boss, dahil ka mo magibong araw kaya, tatig piperwisyon indo karami. Hindi man pala na mag 24 hours. Nganing mapadali ang pag-ayos kan tinampong andyan, ilingan indo kan mga inot. Nabutan, nakipasko. Hala yan, natapos dahil. Sukat kaya kan mga puro piece 1, piece 2, piece 3 nindo, sunod kang peste. Piece 1, piece 2, piece 3. Piste. Trabaho ini kan DPWH di. Bakong nauyam sa indo si Secretary Dison kan mga piece 1, piece 2 nindong yan. So mga bakwit tatabi mga tugang, may libreng internet connection. Dara po sa tuya kan DICT. Ayos na sana sa mga bakwit. Mga bakwit. Sa mga bakwit talagang padabao na di. Alagang-alaga sa mga bakwit. Ang bakwit na palan ngunyan, sobra man sana sa piraiyan. 14,000 na persona. O kasudma sa session sa panlalawigan, orulayan mga tugang. So pagdeklara kang probinsya ni Nalbay nin state of calamity. Grabe so debate. So maray so tabako ta nagdeklara na. Sige tabi yan mga tugang ang satuyan mga re-reparahon ngunyan tabing Martes. Diki sa laukan sa tuyang programa alas 7:20 na ang satuyang Philippine Standard Time. Kuanta mo natabi ang linya kang Pag-asa. Tanganing aramon tatabi ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon, tapos may pigbabantayan na LPA sa luwas kang par. Nasa linya ang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, February 3, 2026. Meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,350 kilometers east ng northeastern Mindanao. Sa ngayon po, mataas na yung chance nito na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours at posible din pumasok ng ating PAR ngayong araw. Pag naging bagyo po, ito po yung pangalawang bagyo po natin at tatawagin natin itong Basyang. Para naman sa ating nakikitang forecast track, posible po itong kumilos west-northwest at dumaan dito sa pagitan ng Visayas at Mindanao patungo dito sa may Palawan starting Thursday o hanggang weekend po natin. So pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin dito sa may Visayas at Mindanao ay maghanda po tayo hinggil sa paulan na dala po nitong sama ng panahon natin dahil sa ngayon po patuloy pa rin ang pag-iral naman ng shear line dito sa may eastern section ng Visayas at Mindanao. Ito po yung mga kumpul na kaulapan na nakikita natin ngayon dito sa may Visayas at Mindanao. Sa ngayon po, wala pa pong direktang epekto itong low pressure area natin sa anumang parte ng ating bansa. Samantala, yung northeast monsoon naman patuloy na umiiral dito sa buong Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila 20 to 30 degrees Celsius, dito sa Lawag 20 to 30 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 18 to 29 degrees Celsius, Baguio 13 to 21 degrees Celsius, Tagaytay 21 to 28 degrees Celsius at Legazpi 24 to 29 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Visayas at ilang parte po ng Mindanao, particularly dito sa may Caraga, pati sa Davao Region at Misamis Oriental, inaasahan po natin makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin ito ng shear line. Samantala, para naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, kasama na rin dito sa may Palawan, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Island at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Iloilo, 24 to 28 degrees Celsius. For Tacloban, 24 to 27 degrees Celsius. Cebu, 23 to 29 degrees Celsius. Zamboanga, 23 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Kaninang 5 a.m. ay naglabas tayo ng weather advisory hinggil sa paulan na dala netong shear line po natin. Inaasahan po natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte at Agusan del Norte. So yung mga kababayan po natin, pinag-iingat po natin sa mga posibilidad ng flash flood at mga pagguho ng lupa. Sa ngayon, nagtaas na tayo ng gale warning dito sa may Batanes at Babuyan Islands, dulot na rin ng bugso netong northeast monsoon natin. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat na delikado po muna pumalaot dito. Ang sunrise mamaya ay 6:24 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:56 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan, arog lamang dapat kayanan mag-report sa Pag-asa. Mabubuhayan ka. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Sir Renato Lab Canuel. Kay Ma'am Lourdes Lumagi. Good morning, mainiton sa Quezon City. O digdi sa Bicol, partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay, amihan pa man giraray. Amihan pala nito ng mga pag-uuran ano. Tapos dyan sa may parting Visayas and Mindanao, igwak ki shear line. Kaya may mga pag-uran-uran. O dining posible databi maging bagyo. Walang kaotyan sa maging bagyo. Naapo doon tabi si bagyong Basyang. Malawag sa Parngunyo na aldaw. Pasiring dyan sa may parting Visayas and Mindanao. Yun. Ining aapo doon na bagyo, panduang bagyo kang taon 2026. Di Basyang. Pero day pa man tabi ki direktang epekto ini digdi po sa satuya. Kaya sa mga paguran-uran po di gisalbay. Amihan po yan, amihan. Yo. Diyan sa may parting Visayas and Mindanao, shear line. Yo, so permi manggiraray tabi magdaraki panangga sa oranta, dipisil na ang usubagang unya na hilang. Ubot sipon. Manay Gina, Malagin nyo Cavite, good morning. Yo. Ano tabi Manay Gina, naglalaba ka naman. Si Manay Gina habang naglalaba naka-abrisa na ang cellphone, nakaantaba. Pagkusog-kusog sa ng cellphone mo. Problema tabi Manay Gina, ang cellphone mo mahulog sa piglalabahan mo. Baka tabi Manay Gina, mahulog yung cellphone mo dyan sa piglalabahan mo. Maraut yan.
Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:27. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre ang programa ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Madalion sa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yo, MBY Dormitory, your home away from home. Kapus kami simumin, Kay Madam Maylin na Ohayo Gusaymas. mahiling ka. Siyempre mga tugang ang programa ginidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela, Sa puso mi, ikaw BM Carol Siga, and former board member Vic Siga Jr. kaan burak ni Siga Mangirara. magkayunon. Siyempre, daraman po sa tuya ang programa ini kang Best Kape Green. Misin Best Kape Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. mahiling Pwerte sa pagkaaga yan tabi manay Gina. Ang Best Kape Green. Yo! Magharani ka uya Naipada naglalaba tamaluya da ang tubig. Raman ko Bangan maura. ano ang Saludon mo sura. Iyong iliba mo tabi manay Gina. Kuran baga. Saludon mo. O kung bako magaro ka dyan sa salog. mo natulog. Ay ngaya, malabog ang tubig sa salog. Yan sana. So tubig na sana sa oran. Saludon mo tanganing makalabaka. Yo! Yan tabi mga tugang, mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:30 na! Ang sa tuyang Philippine Standard Time, good morning kay Attorney GIO Bungaw, tuyang idol, board member Attorney GIO Bungaw. Di kasudma tadtad pag irestoryahan tayan ta kasudma pig irestoryahan dyan sa sesyon kang sanggunian panlalawigan ng Albay. So pagdeklarar po sa state of calamity kang Albay. Yo. Magayon sa mga naging diskusyon kan mga board member ta. Siyempre yaon dyan ang mga paurag tang board member. Sige sa first district. Wag ka mo Yaon dyan ang panbato ta. Si BM Attorney Gia Yubunggaw. makanta. Lubuson sa ina. May gusto ka sa tuya. Sabi ni Manay G na maray nga kay ni daron nga suwasing machine dyan sa may sala. Talaga, malabog yan. Ka na Tapos hindi ko may nagkwari pa dyan sa may inutan. Dyan sa balsa. Pag may nagkakwari, malabog yan. Ba kung ngayon tabi, Sir Tope? Madali na ang birthday ni Sir Tope. May nagsimbag na tabi sa Kuya Sir Tope na ini pala na mga namumundag na tabing Pebrero. Pasensyahan pala na tabi ka mo rin. Pasensyahan pa lang kamo. Pasensyahan pa lang. Nga so, ma-birthday ngayong Pebrero, mga pasensyahan daya. Tapos, tupakin, may tupak. Palan si Sir Topi, pag itupak si
isa ng luto kay barbecue. Pag itupak ini si Sir Tupi, sige sa ng luto kay barbecue. Yaon dyan ang pwes Sir Tupi dyan sa may salvasyon, sa may covered court. Dyan sa hampan kang covered court, yaon dyan ang pwesto ni Sir Tupi. Madyana di Pag itupak ini, sige sa na ang barbecue. Yan ang maurag na titupak. Sige tabi ang barbecue, sige sa ng luto kay barbecue. Sige tabi mga tugang, alas 7:33 nan sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, as in senior high school, sa saindang basic literacy, as in numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, as in performance tasks. Yaon ang matitibay, as in lisensyadong mga maestra, as in maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Handapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige! Alas 7:34 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya ni Barangay Kagawad. Kaya yun ang masunod na kapitan dyan sa Barangay Santa Elena. Si Kagawad Jeanette Castelo. Ang masunod na kapitan dyan sa Barangay Santa Elena kang Malinaw. Iyo, kapitan ka na. Sige. Siyempre mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan mako dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, kay BM Attorney G.I.O. Bungaw, kay City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, kasabay taman dyan si BM Carol Siga and si former board member Vic Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan tabi kapitan na Jeanette Castelo, maurag na kapartner pagkaaga. Best Coffee Green. Yon. O sige, alas 7:36 na mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Kunyan pong Miyerkules sa aga, Martes kunyan. Martes po kita. Petsa 3 kang bulan na Pebrero taon 2026. Sundo kita alas 8. Pero ako nasa sala sa pagtaram ko kang apod kini kang petsa ta si Baby Love daili na agsubulan kang Pebrero. Habo niya kang bulan na Pebrero, ini si Baby Love
Oh, ilingan nindo digdang kalendaryo ko. Marso na bagay ni. Kaya pirmi ako nasa sala. Iling mo nin. Bibilab na niyo. Abo niya kang bulan na Pebrero. Dumana nga kita bu sa bulan kang Marso ta may ma-birthday. Sundo kita alas 8 mga tugang. Kaya ano papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Abo kay nito pi kang bulan kang ano. Abo ni Bibilab kang bulan na mga Pebrero. Inaali na baga sa bulan kang Pebrero di sa kalendaryo. Pinaklit na pati. Marso na bagay ni. Abo ka kay ni pa-birthday hon. Certo pe. Ini ni Bibilab. Maray kay ni tuhugon mo kang barbecue. Good morning Tabi, Madam Maria Elena Yamamoto. Kay Madam Maylin, good morning Tabi. Iyo. Di sige Tabi. Enot palan condolence po sa pamilya ni Sir Tuangki. Saro ini sa mga paraan tabayon kuman and saro ini sa midbidig di sa probinsya kang Albay. Matibay na maaram na palan si Sir Lito o kaya si Sir Marshall Lito Esteves Tuangki Jr. na maaram na kang February 1. Si Sir Lito. Yeah. So condolence po sa pamilya Tuangki. Yaon siya sa o kaya ang viewing niya February 2 to 8 sa St. Peter Chapel. May misa sa February 9 alas 11 sa Cathedral Church. Alas 11 tabi nin aga. Yo. Condolence na lang tabi sa pamilya Tuangki ano. Sarini sa mga para dangugon kuman. Taga-suportaman kang programa ta matibay na siguro bidbid manindo tabi ini. Yo. Sige. Saro pang mamundong barita ngunyan man na Martes. Sir Tope, kung madyang ka sa Malinaw, gari nagbarato naman dyan sa karning urig. Pag-agi ko 270 na sa nasulaman naman. Dati 280, ngunya nag 270. Hinapot ko gari padagos na dayan magbababa tabi Sir Tope. Ayo, maurag dyan sa Malinaw magbakal ki mga karne tabas barato ikumpara mo sa tabako. Sa tabako gari 300 manggirare ang kilo. Sa Malinaw ang laman nasa 270 ngunyan, no 270. O di may 30 pesos kang na-save. Kaya si Sir Tope dyan ang nagbabakal kan sa iyang pigba-barbecue dyan sa Malinaw. Ayan ang maurag dyan sa Malinaw. Mas barato dyan sa karne. Pero pag abot sa sira, bibawian man. Dahil ka man magbakal kisira dyan sa Malinaw ta, mas mahal man ang presyo. Bibawian man. Ayo. Sa pera kayan na mga maray tapos malungkot na balita. Saro pangon niya na mamundo naman ang barita tabi Sir Tope, may mga paglangkaw na naman kan mga produktong petrolyo. So diesel nasa 85 centavos ang piglangkaw. Garing ani so iba 11 piso. So diesel 160 centavos ang linangkaw. So gasolina 80 centavos. So kerosene 1.10 centavos ang linangkaw na naman. Ngunya na daw iyan. Kung matatandaan ta ka nakaaging bulan pagtukal kang taon 2026 sarosa ng beses nag-rollback sa mga produktong petrolyo. Gari natandaan ko gari 20 centimos so rollback. O pira ng beses na pira ng simana, kada simana permi naglalangkaw ang produktong petrolyo.
Oh, yun yan tabi mga tugang. Inda sana sa masunod naman na simana. Sige na sana ang ralangkaw. Jesus Maria Joseph, maray ka ni tabi Sir Tupi, ika, day ka na magparamotor. Maglakaw-lakaw ka na sana dyan pamalinaw. Kung mabakal ka ki, babarbecuehon mo. Yo. Oh, barato na baga, makan mong makasave ka na nin 30 pesos per kilo. O pirang tuhog na barbecue. Kung mabakal ka kaya sa tabako, mas mahal ang karne. Mas barato dyan sa Malinaw. Tapos kung medyo gusto mo pang barato, dumiretso ka sa Tiwi. Yo, sa Tiwi man, iyo, barato man ang karne dyan. Parehas man dyan sa Malinaw. Kabaliktaran nga ni eh. So sira ang mas mahal dyan sa Tiwi and Malinaw. Yo, so kuya sumabarakal tabi ki karne, o dyan ka mo magdyan sa Malinaw. Yan sana dyan sa sentro. Iyo, ang pangkang munisipyo, ayaw dyan sa mga paratinda ki karne. Gilid ng po. Gilid kanto. Sige dorman, sabi ka mo. Sarap pa pala na pagirumdum tatabi manay Gina, kung ikaw ka mo mga estudyante, ikaw mo niyang kipigigibo na early registration para sa school year 2026-2027 kansa po yung mga estudyante. Ang Department of Education tabi, Kapitana Janet Castillo, parehas man lang 280 sign sa tabako o sa Tiwi. 270 na tabi, Sir Tupi, nahiling ko 270 na su apod kini 270 na dyan sa Malinaw, nahiling ko supaskil baga. Ako nahiling ko sa na supaskil, dahil man ako nagbabakal. Paskil man na tigiling ko, dahil man ako nagbabakal. Ayo, 270 na nahiling ko duman. Tada ko lang sa paskil baga. Nagkasurat sa karton. Di yahiling ko man sana. Pero dahil ako nagbakal, dahil man ako kipambakal. Haramo ba kayan tabi, Sir Tupi? Ano manibakal ko? Ayo, duman sana ako sa mga gulay-gulay. So mga pigahagad baga sa ano? So pigahagad baga sa gilid-gilid. So mga ubos kamuti, tingkay. Dyan sana kita. Yo, sa Tiwi, duman ka na sa Malinaw, dahil ka na magpatiwi, harayoon pa, parehas man sana. Yo. So, igwa ki early registration tabi ang Department of Education para sa school year 2023, pwede kang inio 31. Hay, 31. Last year, hanggang ini sa February 27, 2026. Ibig sabihin, sarong bulan, Sir Tupi, 270 na, ata na, mas barato na bagatabi, Sir Tupi, adi. Sa tabako, gurano ang kilo kang karne sa tabako. Takong halimbawa ngayon 300 sa tabako, di may 30 pesos ka kada kilo dyan sa Malinaw. O dyan ka na. Iyo, makapasad-pasad ka patabi dyan sa Tupi dyan sa Malinaw. Makarampa-rampa ka lamang dyan. Pero sa birthday mo, libre ang barbecue. Sir Tupi, pag sa birthday mo, libre. Libre lamang iya. Galing nga yung mga birthday ka na. Early registration po, bilang paghahanda po sa pagbubukas ng school year 2026-2027 sa mga eskwelahan tabi, magkakaigwa tabi kay early registration o kaya pig-iinyayahan, pig-ingkanyar tabi, mga tugag ang mga magurang, guardian, sa mga aki na magpalista na databi ka mo. Ang kindergarten, mga batang 5 taong gulang. Sa tabako 300 hanggang 320 ang kilo. Yugod mo yan. Dakulao ng ang podkeni na itawad mo kung sa Malinaw ka mabakal. Para sa mga 5 years old na mga aki, kindergarten po yan.
ang grade 1, mga batang nag-6, mga batang kindergarten, ngunyan. So yan sa mga grade 1. So sagon yan na mga kinder. Nagkikinder na ngunyan, kinder ngunyan, iyo yan ang mapalista para sa mga grade 1. Okay, so sabot. Dahil pwedeng suday nagkinder, dapat nagkikinder ka na ngunyan, para next year, grade 1 ka na. Pero so, ngunyan na dahil pa man nagkikinder, 4 years old pa sana, pwede mo na ipalista sa imong aki, ta next year, 5 years old na yan, kinder na yan. Sa ALS, sa mga out of school youth na nais po muling ang ALS, tapos so balik aral, mga batang nagnanais bumalik sa pag-aaral, so nagpundo Sir Tupi, sa baka kay malilipot 280 to 270 man ay maurag adi. Mapili ka Sir Tupi kung pasiring ka sa wala o pwede ka sa totoo. Pag nagpawala ka, pasiring ka dyan sa malinaw. Pag nagpatotoo ka, pasiring ka sa baliktad. Ang pagpawala palan, pasiring ka sa malilipot o makakay. Pag nagpatotoo ka, pasiring ka dyan sa malinaw. Arin mo yan ang masarane. Ika na bala dyan Sir Tupi, tara mo naman sa na yan. So mga aki pala na di, na nagpundo, anong dahilan? Ngayon din nakakaklase ta dahil sa pagtios. Yugod mo yan. Sus Maria Joseph, napundo ta, yun na nga niyan. Mabukas na so kay unan dyan sa Tiwi sa February 6, Kuya Unan Resto Bar. Maduman kita Tupi, Sir Tupi, February 6, hainte sa kalendaryo yung problema digdi ay sa Biyernes na. Sa Biyernes na pala Sir Tupi. Mabukas na sa Kuya Unan Resto Bar o dyan sa Tigbi, Tiwi, Albay. Sa Biyernes na yan. Nag-imbitar sa Kuya si Manay. Nag-imbitar sa Kuya si Manay. Pa-share ka ngaya. Sa Kuya Unan Resto Bar. Yugon mo yan. Dyan sa Tigbi. Mapuuna sinda. Mabukas na sa Biyernes. Pitsa size, February 6. Sa Biyernes sa pala na dito, pitsa 3 na ngunyan. Hindi man lamang kita di. Relax lamang kita. Good morning tabi kay Manoy Unan. Bilya Rente Camo. Ang mga sadiri tapang mga tawi ni dyan sa Tiwi, kay Manay, kay Unan. Sige, good luck tabi sa imong bagong negosyo. Masiram dyan ang mga pulutan tabi Sir Tupi. Nakabalo ka na. Masiram dyan magluto si kusiniro ni Manimas na nagluto kasi Unan. May magluto kayo dyan ang magluto. Nagkaon. Dyan Kuya Unan Resto Bar. Sigurado dadayuho naman inikan mga barkada tata Friday night. Tabi Manoy Unahan. Sus Maria Joseph. Friday night. Sana sa Biyernes maray ang panahon. Taganing maugma. Opening kang bagong lugar dyan sa Tigbi. Sa Kuya Unan Resto Bar. Okay, sige, good luck tabi sa mo Manoy Unahan. Okay, saya na kita balikan taso mga digdi sa abiso kang Department of Education para sa early registration kan sa tuya mga chikiting na mga kralase. So mga nagkapurundoy na di. So yung ALS, so Alternative Learning System, yun sa mga out of school youth
na gusto ngayang magrala og manggiraray sa klase. Iyo. So halimbawa ngaya dahil nakapag-eskwela tapos nagtrabaho mo na, tapos may edad na, pwede pa sinda. Tapos ining sumanga akin ngayon nagpundo, tayo na nga niya dahil sa grabing pagtios. Nagpundo mo na, tayo na nga niya dahil kipang balon, dahil kipang bakal ki uniform. Grabe bagang pagtios tangon yan, Sir Tupi Adi. So anon mga requirements sa kindergarten? Photocopy ng PSA birth certificate, photocopy data bio, so makirinder sa and barangay certificate na nakapangalan po sa bata. Ayo, sa kindergarten requirements po, sa kindergarten photocopy kang PSA birth certificate tapos barangay certificate, nakapangaran tabi yan sa aki. Tapos enrollment form. Di dumanaan sa pagparehistro nindo, kaya pagparegister niyo sa grade 1 dapat igwa ki kinder report card LRN. Syempre sa mga nag-kinder na ini dapat igwa ki report card. Iyo photocopy tabi kang PSA birth certificate, barangay certificate na nakapangaran man tabi sa aki, tapos enrollment form. Okay. So als ining alternative learning system, photocopy kang PSA birth certificate, barangay certificate na nakapangaran man sa maeskwela kaya sa aki, certificate of last school attended. Yan so sa als. Nganing balik-aral, kunyang kusunay na danguga. Report card galing po sa huling baitang na nakapangalan. Report card galing sa huling baitang na pinanggalingan. Halimbawa, kung grade 3 ka sana, di dapat igwag ka ito. Ngunyan, dapat alam mo kung saan mo ito kukuahon. Kung saan nag-eskwela, duman mo kuahon. Di duman ka magkuah. Kung may katanungan at nais linawin, maaring bisitahin ang Facebook page sa mga mga DepEd, o kaya magpasiring ka mo dyan sa eskwelahan narani sa Indo, magapot-tapot na sa natabi ka mo hanggang sa natabi ng early registration sa February 27. Yan naman maduruman naman kamukan sa February 27 na iyan ang pahita Uso kita sa mga araw kaya na tamili last hour na. Saka naman kita kan makurupot-kupot. Ngunya na medyo bakante pa. Di pasyar na kamo dyan sa mga eskwelahan. Harar ni sa Indo, mag-inquire na kamo dyan sa mga maestra para mapalistaman sa nakamo. Tapos may mga requirements man sa ng simplihon. Ngunyan, ang advice ko tabi sa inyo mga magurang, ngunyan kulang pa su mga nagkukura baga kay PSA birth certificate dyan sa PSA, magkuha na kamo kay mga pirang kopya. Tagari may bayad yata kung halimbawa pirang birth certificate, pirang kopya kang birth certificate ang kuhaon mo, may charge magkuha na kamo kinagkapira, tapos isaray po nindo sa mga original. Ngunyan kung makuha man sa napo kamo, halimbawa suaki nindo mga klaseng kinder, ikuha na nindo kabo sa mga aki nindo nganin sararuan ang lakaw nindo. Tagaribay appointment naman dyan ikuha na nindo gabos ngaya suaki mong matua. Limawa kung 5 ang problema ngaya pambayad yuman ang gadadi so pambayad. Pero magayon ko tayo kung halimbawa makautang mo na kamo, makasubli ka mo nganin saruan lakaw, tayo man sa napirmatig haragad ng mga requirements, kumuha na kamo. Nganing itago sa nanindo sa original.
Nga hindi ka mo pabalik-balik dyan. Ngunya na taon, mga aso aki mo, kuabo maso saro, so tangangaipo sana. Next year, makaipo na naman so aki mo saro. Maduman ka na naman, mapila ka na naman. Oh. Mas magayon kung makasubli ka mo ki sintabo, sabi dyan sa tiwi, ikuan na nindong kabos, isaray sa nanindong original. Nganing sarusan na ang biyahe, sarusan na ang pagal, sarusan na ang gasto. Bako na next year, madumana naman kamo, makuan na naman kamo. Bako, pati nga ni iso mga magurang, tapig kukuan bagay. Halimbawa kung may mga form mapigpipilapan, kay puwaking, kay puwan niya ki birth certificate, di kumuha naman kamo. Arog kay Manay Gina, ano tabi Manay Gina, iwa ka man na birth certificate. Tayo man niya ako inaki. Tayo man niya ako inaki. Nahiling mo na si Manay Gina. Tayo pala si Manay. Ano tabi Manay Gina? Inaki, ikaw dahil. Nahiling mo na iya. Hinda ka daw. Sige, tabi, topi. Paita na. Yo. Pasirin ka na dyan sa tiwi. Ay, sa tiwi, sa Balinaw. Bal ka na kibarbecuehon mo. Yo. Sige, yan ang mga wais dapat. Araw ka ng pahit. Tadipisil kaya magpaparabalik-balik tapos gari ang aram ko dyan nagpapaschedule eh. Pag makuha ka kay mga arog kaya maray kong PWD ka o kaya senior citizen, priority kaya lang yung magiraray gari ma-schedule man tabi giraray sa imo. Ayo. Sige tabi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa dinami-dami ng aking iisa pa lamang kahapon pinabayaan sa dinami-dami kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa ka lang Alas 8 na. ang inaasama sa Kaskaso ng sura sa di. nakalipas. Oy, mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Martes. Iba na Sa Biyernes invitado ka mo ni Kuya Unan. mo Kuya Unan Resto Bar dyan sa Tigbi TV Albay. may Opening. akin ng iyong puso. Yo. Ang bawat pangalan Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. isa pa lamang. Sa pangaran man ni City Vice Mayor Atiglan Daong Bungaw, BM Attorney GIO Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbiro, ABC President Capart Abela, BM Carol Siga and si BM Vic Siga Jr. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Sino Sa Indo po gabos mga tugang, sangaran po yan ni GM Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Ako po ang sa Indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. At yan, 10 to 11 duman po sa programa. So tama sana. 107.7 radyo natin na tabako kita. Yo. sino man ang siyang may Manny Moxea po si Mr. Hulbutana. Adios amigos. Dumo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. laro kaibigan.
asin riparo. Kahit iba na ang Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging